Bahkan bak Budik, selama ini mungkin kan akan bak Budik sering tu tengok-tengok orang yang dipeusejuk atau yang dipercik-percik air pakai daun atau ditepung tawar dalam tradisi adat Aceh. Dalam tradisi adat Aceh itu, daun-daun yang dipakai itu atau rumput yang dipakai itu tidak boleh sembarangan. Masing-masing ada nama sendiri dan punya filosofi sendiri. Yang pertama, ôn seusijuek. Ôn peusijuek jiduek meupat-pat, geutungku ubat raja peunawa, beuleupi até tamsé ibarat bék na geudumat bak buet nyang cupa. Dinginkan hati, jangan sampai emosi ataupun amarah membuat kita rusak. Ya, pada pekerjaan yang rusak, merusak. Kemudian ada kedua, naleueng sambo. Ôn naleueng sambo ijo meukilat, ukeue jikong that meulabang donya, jitimoh uboh meusaho rapat, meuhimpon kuat saboh keunirat. Tetaplah teguh pada pendirian dan kuat keimanannya. Selanjutnya ada ôn silak-lak. Kayée silak-lak sibak jimeuhat, ôn jih rapat that ban seulingka. Geutung keu tamsé sabe ibarat adak barang pat gisa bak punca. Apapun masalahnya, kembalilah kepada musyawarah atau kembali kepada Al-Quran dan hadis. Kemudian ada ôn manék mano. Ôn manék mano pakék keu ubat, bungong meukumat yub ôn dum rata. Dalam lindungan aman seulamat, meunan ibarat meunurot maja. Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian ada ôn tutôp bumoe. Ôn tutôp bumoe dileueng droe meuhat, tamsé geuturab bak tanoh data, até beututôp bak buet nyang jahat, bék na meuilat barang jan masa. Semoga hati kita ditutup dari pekerjaan-pekerjaan yang tidak baik. Ya. Kemudian ada ôn kayée imeuh. Nah, ini jarang-jarang kita lihat. Kenapa? Karena biasanya dilakukan untuk peusijuek atau tepung tawar para pemimpin, baru dipakai yang ini. Ôn kayée imeuh peungeuh indah that, geutung ibarat keu raja-raja. Warena kuneng ijo meupat-pat, raja ngon rakyat makmu bahagia. Ha, itu. Kemudian juga ada ôn pineung ijo atau daun pinang hijau. Ôn pineung ijo peubarô hajat, nyang mirah meuhat sampoe ban pinta. Awai ngon akhé beuhasé kasat, geutung ibarat bak hadih maja. Ini juga jarang dipakai kecuali ada sesuatu yang biasanya dipakai untuk apakah bernazar atau peusijuek karena untuk setelah ditimpa musibah ataupun kemalangan.